Meron ka dyan bilog. Yan. Bilog. Ay! Yan. Bilog. Mag-ano, bilog ba? Oo, yung puro. Boy, gusto mo ba yung pangmamahalin tsaka pangmayaman na bilog? Meron bang ganun? Oo naman, Diyos ko naman. Meron bang Ano kayo? Don Jing. Umiinom ka, bilog, pero don ka. O, di ba? Pamahalin yan. Ha? Ito. Don Jing nga. Bilog din yan. Pambira. Ayaw mo na pangmayaman, don ka nga. Eh, ayan, o. Don Jing, pambira naman. Buong mamahalin Hindi, na to. syempre, kailangan namin dyan ng ano, chaser. Baka may picture Ay! sa ice ka dyan. Magsisembot ba kayo o weng-weng? Oo, yun. Yun. Yun eh, sino ba? Oh! Ay, sarap. Picture tsaka iced tea. Ay, sakto, meron din kami picture. Yan. Kompleto pala para dito eh. Basta pala dito. Kompleto. Ano ba to? Iced tea. Ay, picture? Pitchel, Sir, ano ba to, sir? Iced tea tsaka pitchel. Sir, ano ba? Iced tea.